Wid akk i ɣ-d-isellen, azul fell-awen, azul fell-awent. Kra n win i d-yeṭṭafaren timsirin-nneɣ, ama d inelmaden neɣ wid yebɣan ad issinen akka cwiṭ seg tutlayt n teqbaylit. Ihi, tamsirt-nneɣ n wass-a, ad d-nawi ɣef uḍris imesfukel, neɣ akka iwumi qqaren s trumit un texte argumentatif. D yiwen umedya ara d-nawi deg uḍris-agi, ad t-id-tawi tnelmadt-nneɣ Rima Xennic. Ihi deg temsirt n wass-a, ad d-nini d acu-t uḍris imesfukel, tis snat, ad d-nini d acu-tt tɣassa-ines, tis kraḍ, amek ara nessiweḍ ad d-naru aḍris imesfukel. Ma lla d taneggarut, ad d-nɣer yiwen uḍris, u ad d-nernu akka d amedya kan, nniɣ-d d tanelmadt-nneɣ ad t-id-iɣrem. Ihi, aḍris-agi imesfukel d aḍris ideg yekkat umaru ad yesɛeddi awal-is, neɣ tamuɣli-s, neɣ ṛṛay-is, ad d-yefk akka ifukal swayes ara iqenneɛ win iwumi yettmeslay. Ifukal, ad d-nini akka s trumit, les arguments. Ma d ayen yerzan deg uḍris-agi, yewwi-d ad tili tezwert, neɣ s trumit l'introduction, taneflit, ssawal-as le développement, taggrayt, la conclusion. Deg tezwert n uḍris yecban akka imesfukel, ad naf deg-s awal s umata ɣef usentel. Rnu-yas tarist neɣ tamuɣli n umaru. Tikwal akka tettfaka s tmukrist. Mi ara d-nini tamukrist, la problématique. Ma d tarist, qqaren-as la thèse. Taneflit, d wayi d aḥric ameqqran deg uḍris-agi. Deg-s amaru ad d-yefk ifukal, ad d-isseḍfer imedyaten. Swayes ara iqenneɛ imeɣri neɣ wi yettmeslayen akka s tmuɣli-ines. Deg uḥric-ay daɣen, ad naf isuraz umsezwer neɣ les connecteurs, yal afakul, ma d-nini tamezwarut, tis snat, tin ɣer-s, ar taggara. Deg uḍris-ay daɣen imesfukel, ad naf tisɣunin am tidak yiswi, le but, akken, bacu, tid n tmentilt, umi qqar la cause, acku, tid userwes neɣ la comparaison, amedya, am, amzun. Ma d taggrayt, d awal aneggaru n umaru, s tewzel yezmer ad d-yernu afakul akka sɣur-s, akken ad teǧǧ tmuɣli-ines, neɣ tikwal yettweṣṣi-d akka. Ihi, tura ad nɛeddi ɣer tɣuri n uḍris, d tideɣrit, nniɣ-d tnelmadt-nneɣ Rima Xennic, seg mi ara d tideɣrit, ad d-nuɣal alma d ɣur-wen. Tutlayt tayemmat d tutlayt tamezwarut n ugrud segmi ara d-ilal ugrud deg tɛebbuḍt n yemma-s, neɣ akken i t-id-qqaren yimusnawen, uqbel ad ldint wallen-is ɣer ddunit. D acu i d azalen tesɛa tutlayt-a i umdan? Tamezwarut, ma nemmeslay-d ɣef tutlayt-nneɣ tayemmat ɣur-neɣ, d taqbaylit. Tamezwarut, yewwi-d ad as-tt-nesselmed i warraw-nneɣ, ad as-nhedder yes. Mačči am akken xedmen kra yimawlan, ad sselmaden i warraw-nsen tutlayin tiberraniyin yecban taɛrabt neɣ tarumit. Ttɣilin d tucbiḥt, nutni ur ẓran ara belli diri-yas-tt i ugrud. Ɣur-s tutlayt tayemmat neɣ tutlayt n yimawlan-is, yis ad yissin kra wayen i as-d-yezzin ara yili yeqqen ɣer uxemmem deg umkan deg wacu d-yekker. Yezmer ad isnerni deg uswir-ines, rnu ad as-tefk afud i tḥerci-ines akked tezmar-is. Tutlayt tayemmat ad as-tbeyyen i ugrud tinekkit-ines, ad yissin anda i d-yekka, am umezruy-is neɣ idles-is. Syin akkin, agrud mi ara yelmed tutlayt tayemmat d tamezwarut, yessen-itt akken ilaq. Tutlayt-is ad as-tefk afud ad yelmed tutlayin tiberraniyin s sshala. D ayen ara as-d-yeǧren abrid ad d-yelqeḍ seg tmussni zerɛen deg ddunit, am tussniwin yerzan tujjya neɣ agama. Ɣer taggara, yewwi-d ɣef yimawlan ad slemden i tarwa-nsen tutlayt tayemmat, acku d aɣbalu amezwaru n tmussni n ugrud. Ihi, ad d-nuɣal alma d aḍris i teɣra tnelmadt-nneɣ Rima Xennic, i d-yewwin ɣef tutlayt tayemmat. Aḍris-agi d imesfukel bu yiwet n tarist, neɣ yesɛa yiwet kan n tarist. Tazwara yewwi-d ad yili uzwel, syin akkin ma nekcem ɣer tɣassa neɣ la structure n uḍris, ad naf tazwert neɣ l'introduction. Deg tezwert-agi, dagi ad naf awal s umata ɣef usentel-nni ɣef i d-yewwi akken yeqqar tutlayt tayemmat, fkiɣ-d tabadut neɣ la définition, nniɣ-d d acu-tt. Ɣer taggara, iseggra-yaɣ-d s usteqsi neɣ s tmukrist. Tagi i d tarist, d tamuɣli n umaru neɣ la thèse. Yebɣa ad d-yawi umeskar deg uḍris-agi, yeqqar-d azal tesɛa tutlayt tayemmat. Tagi d axemmem n umaru. Taneflit neɣ le développement, wagi d aḥric ameqqran deg uḍris, i deg ara naf isuraz, les connecteurs, ifukal, les arguments, imedyaten, d les exemples. Gar isuraz i yesseqdec dagi tamezwarut, syin akkin yewwi-yaɣ-d afakul i d-yeqqaren belli llan imawlan akka ttḥeyyifen arraw-nsen ad sen-slemden tutlayt tayemmat. Sselmaden-asen tutlayin tiberraniyin ttɣilin d tucbiḥt. Fkiɣ-d kra imedyaten, taɛrabt, tarumit. Wigi d imedyaten i yesseqdec. Ikemmel s ifukal nniḍen, uqbel fkiɣ-d daɣen akka asurez, tin ɣur-s. Ma d afukal i yesseqdec dagi, yeqqar-d belli agrud ma yessen tutlayt tayemmat, ad innerni deg uswir-is neɣ deg tḥerci-ines, ad yissin anwa d netta, tinekkit-ines, wagi d afakul. Fkiɣ-d akka kra imedyaten swayes aɣ-iqenneɛ ugar s ufakul-agi, amezruy, idles. Wigi i d ifukal. Ikemmel daɣen umaru syin akkin. Wagi d asurez daɣen yesseqdec umaru. Iqqar-d, ma d afakul, agrud ma yessen tutlayt-is tayemmat akken ilaq, ur yesɛi ara ugur ad yissin tutlayin tiberraniyin, ad tent-yissin s sshala, ad yissin timusniwin izerɛen deg ddunit, wagi d afakul. Kra n yimedyaten i s-d-ifka i ufakul-agi, tujjya, agama. Anda i nezmer ad neɛqel daɣen-nni imedyaten, yesseqdec tasɣunt am, tasɣunt n userwes neɣ la comparaison. Tagrayt neɣ la conclusion, d awal aneggaru n umaru, awal-is ifukk-it d aweṣṣi neɣ yenha imawlan ad slemden i warraw-nsen tutlayt tayemmat, anda i d-yenna d aɣbalu amezwaru i ugrud. Kunwi d-yeqqimen almi d tura, ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant fell-awen. Deg ttiɛad deg temsirin i d-iteddun, ad wen-d-nini ar tufat.